Нохчийчуьрчу Ӏедалхошна оппозицехь лаьттачу Ӏадатан боламо зорбане яьккхина махкахь лечкъинчу нахах шаьш вовшахтоьхна беттан статистика. Жигархоша чӀагӀдарехь, байначу баттахь 74 стаг лачкъийна республикехь. Царна юкъахь бу Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикин иттаннаш гергарнаш. Швецехь вехачу блогерна Ӏабдурахьманов Тумсона, цуьнан хӀусамнанна гергара 11 стаг, бакъо ларъяран «Вай фонд» организацин куьйгалхочун Садулаев Мансуран цӀийнах кхо стаг, Туркойчохь вехачу блогер Халитов Хьасанан виъ, Ӏазапашна дуьхьало яран комитетан юристан Янгулбаев Абубакаран 38 гергарниг. Гергара нах лечкъинчул тӀаьхьа Пятигорскехь ша Янгулбаев Абубакар лецира. Масех сахьт даьлча дӀахийцира иза полицин декъера. В ходе допроса меня спрашивали о моей деятельности в Комитете против пыток и о моей причастности к телеграм-каналу «Адат». Я проходил в качестве свидетеля, но при этом мне сообщили, что на меня было сделано донесение о том, что я якобы модерирую, что ли, либо пишу для телеграм-канала вот все эти тексты. Естественно, это не так, и фактически это неправда. Нохчийчохь нах лечкъина хилар хьахийра Кадыровс юьйцучу пресс-конференцехь, амма тӀе ца дитира цунна ша декъахь хилар. Цо бахарехь, и нах бигина хила тарло блогерша а, бакъонашларъярхоша а вас йинчу нахах. Ӏадатан дийцарехь, 2021-чу шарахь Нохчийчохь лачкъийна 621 стаг. Бу царна юкъахь регионан Ӏедало лелочу политикан вочу агӀор критике блогерш а, церан аккаунтийн язбелларш а. Уггар яккхийчу операцех яра гӀуран баттахь Кадыровн оппонентийн доьзалшна дуьхьал йина рейдаш. Ӏадатан боламо билгалдаккхарехь, зорбане яьккхина статистика юьззина яц, хӀунда аьлча лечкъинчийн гергарчара а, бевза-безачара а хаийтина информаци бен цу тӀехь ца хиларна. Ӏадато чӀагӀдо берриг хаамаш шаьш генара дӀа теллина хилар. Оцу телеграм-канало дало терахьаш бакъдан я харцдан «Кавказ.Реалии» редакцин кхин цхьа а хьостанера тоьшаллаш дац. Делахь а редакцехь оцу тептарера цхьайолчу фамилех лаьцна хаамаш бу. Уьш богӀуш бу жигархойн хаамашца. Бакъонашларъярхойн дӀахьедарца, низамехь а доцуш Нохчийчохь нах луьйчу дакъалоцуш бу федералан структурийн белхалой. Оьрсийчоьнан Ӏедало хуьлучун комментари ца йо.